Kamsi abangke, kadokave do-an atum ta pini abangke abangke la-an so sisi cheto nanglang pulo, la-an so sisi tong nanglang pulo. Itum arnisi ni aphi chetlo, la arnisi ni kapaphi abangke alangli akenan mata elongle jok nangji pu halabangso arpu ajoine si ne Karbi lapen ne arpu do pusi ne kachesong nangpo, kerai nangpo abang lo ne ta pu chemathasi pini vanglo. Hadak kachesong along ta pini badu ta pulo. Dak ke kachesong ahemphu kali dei, ne ta Karbi pu doksi anuttin ta kachesonglo. Ne Karbi pu kachipu pensi alangli hele pherere, police pherere, army pherere, pini alangli kachesong abang pini aphrang anarjap pensi aphrangsi karjap ajoine pini alangliphan pini hele pen panodetlo. Ahoklo nelitum dak demand lo tangho, sakori pinangji, tangka kerap pinangji, areng keso atum aphan lang nangji pu itum pulo tame itum lapen le pini ning kepangsam nangji pu aphan ta kali. He adun lar. Osomar do, kacharli atum do, non kevang non bihek haklang pusi, latum aphan kelang nangji alangdun lar pini jong abang avedetlo tangte apot alangphan kapacharliji aphan, osomar aphan kiru kethai kelangji aphan tangte, kopine ason dak kenangji pu aphansi, laso aphansi, apok aphan chot ladak pen ning chepangsam nangpo ahormu ta kali. Sitame laso pen abang adungthu abangke, alangli halason apotsi pini non pen pulo pini nelitum dak kachetong abangke pini pen nokbe si kehok pon alangliphan. Alanglitum akumlim nangtum kaselamji lapen alangli kumlim kaparjabi aphan nangtum chesikiklo. Te alanglitum akumlim kaparjabi adim abangke nelitum ching-ai bomlo. Nelitum mathaiklo kumlim Karbi aphurkimo along songjak kedo-an, nokbe kedo-an abangke itum ke elong vetsi parjap rumi pusi matha. Athong pen, Avaisong pen, Semsonsing Ingti pen, Akhorsing Terang pen chenglok, Oriwel Timung pen chenglok, Emmanuel non ilitum dak, itum karlitang, pini dak akitip alongsi itum kedo along pacharjudunding nang, nokbe atum an abangke elong vetsi itum parjap rapetji pusi itum kachesik. Inut anokbe dopo along prek, inut anokbe dopo along prek hala kelo, isi vet ahongjai selampo, halaso ahongjai si Karbi Anglong along nokbe do-an abangke elong vetsi parjap rapetpo Karbi atum nok anokbe an isi amir giri selam pusi itum chesik ponlo. Lasi halaso aphan kachingvai abangke itum pado pon-ik bomlo pusi pini ladak halason thotsi isi pen abang alangli pini ilitum dak nangpacharjudunding alangliphan kachingki pon atenglo. Kevangji lang arni pen abangke Karbi atum abangke kaphere abang phere abang avelo ke alangli pensi angthin pathere kangdetlo. Kevangji lang arni pen abang kachingrum aning hanghe Karbi avelo kachingrum, kacheto lapen arjap thik halaso angthin pathe abangke pini alanglisi pathere kangdetlo. Apotsi kevangji lang arni pen abangke alangli pini ha nangcharjudunding tahailo. Te alangliphan kerodun pu aphan kali pini laso angdeng nangkelerok pen halason thotsi kevangji lang arni ta ivi tame, iphik tame, ipran tame, ipirthe jat tame, Karbi pulotangte anuttin ta halaso arpu abangke chechini ra pensi arjap pon thip lasi kevangji lang a-oi anta pini laso atomon pensi pini jap pon bompo hala abangke pini alangli ta iphan nangthan tekanglo. Halabangso khei kachinghon lapen kacherai apotsi nokbe kehok pon lapen nokbe kapathe pon pini kumlin alam pen punoi pu alanglitum pen kachingki kachethan alam pen dak rat do-an arong rup do-an atum pen tame pini dak rong rup atum pen ta non ta lason thotsi pini non ko mane apran damjui kachesong amen pen mane apran damjui pen anparta non ason thotsi itum non dak chephlak thelo jata. Karbi si chepangthek chotlo, Karbi si chipu chotlo, ne khei si chepangthek chotlo, ne longle si chepangthek chotlo. Si kevangji lang apor ta alangli akemang ateng pen, alangli kapachok ne ta pen, hala pen anparta non kachesongji alam chak nangchaklo itum aphan, keklem kedam pon iphan nangchaklo. Lapen anparta ning kangsam thunai, pini Oriwel Timung, pini alangli ta chevoilo, pini dak Mukro along ta ladak ta, hala la lekhe sangho ta pini chevoilo, pini ladak ta labangso longle amen pen pini karlitang itum dak Emmanuel Timung Phangcho ta, alang ta chevoilo si. Tame lapu-an der aphi tame pini ining keduk lapen ining kachepathe pon lapen anse isi kithir pon thu abangke pini laso angdeng nangle thurok anta non dak la ik pusi neli pupo Timung Rongphar apotsi pu ik Emmanuel Phangcho tipi abang ningje thu abangke pran damlo damlo. Tame akachesong akemang tang plengvek nai pu non anta rip thip lang non ta. Laso kemang abang. Lasi anuttin a-Karbi ta laso ning si doreplo, laso ning si mathareplo pusi hala abangke chorolo tame nelitum kaita puverlo ke kachero apor avelo. Keklem kedam nangpulo, porlo pusi alangli karjong pareng mesenji lapen ning pangsam dobi aphan abang, lapen ne pran dam naklo pu chipu pedetji aphan abangke anuttin a-Karbi along dar pu doreplo, lake neli along det kalilo. Anuttin arong rup Karbi Anglong havar ingkoi throk arat do-an along anuttin arpu do-etlo pu alangli karjong abang ta hadak mo pupo ho, chom pen chesong tekang naklo, ne ta ne pran chepadam naklo ma nangpu choi chedet pen, kopi alam chak do-an ta, lamthe do-an ta, kapapleng pen, kapachun pen, Karbi arahi kapado pen, kapaklartui aphan abangke, hala abangke anuttin arpu along ta itum tengpondet nangpo pusi, neli ahin pen ta alangliphan, neli ahin kalilo, rat do-an pen nokbe kehok pon, putangdet pon nokbe kehok pon peme nangpo, kroi peme nang lapen alangli kemang abang nangpachun pon peme nangpo, hala abang.